kan party hi ka serchi biela te po khang kan kheto le biel danga te po arampu ma hian ani a helai tuiriala po ani le tura kan ngaya kan party chakna hian kan in hat lova mi pui chakna kan in hat ani so bang chuan party dang min line at tu te min vote thin tu an oma helai po lusun party kan ni a mi line at na kan be se ya tin neutral te kan party ba ka mi pui chakna hi kan in nga na ni a chu mi thin lung chung ril tak tak kha penin kan va helova amaro chu mi mar kan hande da na hi chuan du thlang do ni la kan din hun hi chu kan than ma sak tura chuan kan ngai ni ani la ser si by election a khan ne nai lo changta a tutorial by election a hian ya zpm hian ne na chan le i be se kan be se khop mai tu na ka soyang khan du thlan tur ni sengin kan party din mun hi chu kan thlangang serchi biela khanin by election ilo face to a by election a chak dan thuru te po hi rie mani bai to khopin ne so ta kin han tling le nia tun by election a hianin enge by election le election pa ngai adang lam na le a technique reo om ni tilai kha nya by election a hian thuru kran pa om lova akal dan tlang pu hi chu ruling party chan ani zarzara chu india rampuma khowela po ani dan ani a amaro chu kalphung kal chuan mizoram a hian kan kalani serchi pakhan mi pui khonga ina awanga tling kan nia helaya po hian by election alom na chan hi kan bial tu pu andruan chatuan ram min pansan wang ani a chuta chuan mi tui ta chung le lusun chungin mi khonga ina kan nge na chu mi khonga ina chu athuruk lai chu ni mai chu kan don le chuan kan chak le kan in be sei nei ani tun by election lo chakta ula sang hi som hi le pathum general election a hian engtiang in nge a hmong irin angong nge yang eng ti zong point angong anga om je taka chuan heng hi semi final lang deuh ani ve na lai hi oma chuta chuan amaro chu by election hi chu semi final anga ngai le the ani lawa ruling chan dewa da thin hi ani wangin chu ti chunga kan la chak ani phei chuan somni le pathum general election a chuan kan din mun chu trong moi lo ni su selangin adu om hle tong